Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub sij hawm no kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua txhua leej txhua tug yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau nej lub neej tam sim no thiab ntawm no kuv yuav coj peb los saib hais tias nyob rau xyoo no peb tau muaj kev khwv ua ntau yam nyob rau daim teb no na yom. Xws li yog qhov peb sawv daws pom ua pav ua kab leej no yog cov qos ntoo peb cog, ho qhov uas peb pom zoo li cov nqeeb ntawm no ces yog cov tauj zaub nyuj uas peb cog tau los pub nyuj sib nraus los yog pub rau nyuj thuaj pais ntawd yom, nyuj tab laj tej ntawd. Cov nrad no yog cov tsawb, peb lub tsev nyuj yog lub pom ib qho dawb dawb puag nrad na. Ces tsuas ntxiv tom ntej no ces peb yuav los mus saib hais tias kuv ho nqa ib co tooj ntoo tuaj cog nyob rau puag nram cov kem qos nram no thiab no es peb sawv daws los mus sib cog saib ua ke ne tsoom phooj ywg sawv daws, seb ho cog tooj ntoo li cas thiab. Hnub no yog hnub vas thib 6 lub 8 hli ntuj ntiaj teb xyoo 2020 lawm os. Hnub no ces peb rov qab tuaj, phu di hais tias tau ib co yub tooj ntoo no los ntawm khooj kas na yom, ces lawv muab rau peb coj tuaj cog no ces hnub no peb tuaj cog cov yub tooj ntoo phaj ntawm no na. Cov yub tooj ntoo ntawm no ces qiv qiv txij li duav xwb los yeej txi tej lub txiv tooj ntoo loj thiab ncw ncw kawg li lawm. Es coj mus cog zaum no seb ob peb hlis seb puas siav seb puas tau noj es nej nrog peb los mus cog thiab seb muaj vib thi kas cog rau chiv pes tsawg hom thiab muaj dab tsi nyob rau hauv yom. Es ib pliag kuv mam tham rau peb sawv daws tau saib na. Es los peb sawv daws mus saib ua ke os. Ntawm no ces yog cov uas noob tooj ntoo cov yub lawv muab ua laib npiab li no lawm na. Tag nrho qhov no muaj li 160 tawm tsob na yom. Cov ntawm no yog cov poib npooj na, cov poib npooj uas yog peb muab ob peb yam sib txuas na. Muaj tam sim no na tsoom phooj ywg sawv daws, peb twb cog cov txiv tooj ntoo no coj tuaj cog rau ntawm cov kem qos no thoob lawm. Kuv yuav tuaj yees rau peb sawv daws tau saib hais tias peb cog sib li cas na yom. Peb kuj tsis muaj me me thiab tsis ntsuas li cas li thiab tiam sis peb yeej muab cov av no laij ua lov zoo zoo lawm ces cia li tuaj cog rau cov lov ib kem ib kem no xwb na yom. Peb yeej muab laij ua pav ces peb muab cog qos rau no tab sis phu di cov qos no los nws ho tuag ib co thiab no ces peb cia li tuaj muab cog kem ib lov ib lov no. Laij hais tias lawv nyab haj ntawm lov no rau lov pem yog 2 mev 5 yom. Ho qhov laj vaj ntawm uas tsob ntawd rau tsob tod ces yog 2 mev, ces peb cia li cog 2 khu 2 mev 5 li no xwb. Ces cog thoob plaws no rau tod yog 100 tawm tsob xwb ces cog twb tsis thoob qhov teb qos ntawm no na. Ces peb cog tag no lawm, cia seb hnub puav seb ho tuag los yog seb ho zoo li cas thiab, seb nws ho puas txi txiv thiab. Tseem me me xwb na, nyuam qhuav, yub no nyuam qhuav tau ob peb chim no xwb. Ces lawv muab rau peb coj tuaj cog no seb zoo li cas na. Faj phom ngas cia no seb lawv hnub ho txi txiv thiab ho siav li cas no los peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ho nrog saib thiab, thiab paub tias seb mab sua ua noj ua haus lawv khwv nyiaj khwv txiaj li cas thiab no, seb ho puas muaj ib qho lais daib rau yus thiab. Qos ntoo laib tshaj los yog seb cov txiv tooj ntoo ho laib tshaj no yom, muab xum thiaj li no yus thiaj paub hloov pauv yus lub neej, seb yus ua dab tsi thiaj muaj txiaj ntsim rau yus thiab no yom. Yam es kuv muab tso tom ntej hais tias seb nws ho puas tuag los puas zoo puas txi li cas thiab, nrog rau kuv cov phom ngas cov tauj pub nyuj thiab nrog rau uas cov qos ntoo thiab kev ua noj ua haus ntawm kuv lub neej na. Kuv mus yees mus mus los los rau peb tau saib xwb los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces li ntawd xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws es peb mam li sib ntsib nyob rau daim es kuv muab tso tom ntej.